till somebody loves you. E-barzh ar straed e Breizh, Maïwenn ha Loeizik, daou vrezhoneger o deus asantet d'ober un heuliad ganeomp, hiziv war tem ar boued e Breizh. You may be king, you may possess the world and its gold, but gold won't Ha ho peoc'h emañ o vevañ e Breizh? Ganet on e Breizh, e bro an bihan emañ o chom aze, ma zud o brezhonegerien, ma zud-kaer o brezhonegerien hag all hag all. Aboae on bihan ivez, raok va zud 'oa o chom e norzh Bro-C'hall hag e-pad ur veaj int bet souezhet gant brav ar vro hag int da chom. Ma trugarez evit ho respontoù. Trugarez ivez. M'ho peus c'hoant e c'heller heuliañ ac'hanomp evit gouzout muioc'h war hon buhez. Ya, dreist e vefe. Lavarit din bremañ petra eo plas ar boued en ho puhez. Kreiz ma buhez eo. Asambloc'h eo gellout fardañ ma boued eus ar vro. Ar c'houign-amann, ar c'hrampouezh hag evel-just ar c'hig-ha-farz. A-du on gant va c'homper, ar boued amañ a zo talvoudus-tre evidomp. Hag ya, blaz ar c'hig-ha-farz a zo diskredapl. Setu emaoc'h o komz eus ar c'hig-ha-farz. Kontant 'vefec'h da ginnig deomp ho rekipe? Ket! Ur chef na zeskriv james ar rekipeoù. Pebezh penn kalet eo homañ ! Ya, evel-just, deuit da, da welet, aotrou. Biskoazh kemend-all, kar on krizet ma levr. N'eus ket soñj er penn. Marteze, marteze eo amañ. Oh, petra eo se Petra eo ar sklêrijenn-mañ? Cheus, petra zo c'hoarvezet? Un tamm mennozh ebet. N'hon eus ket fivet war a seblant. Met pelec'h ar restenner? N'ouzon ket, marteze eo diskennet. Deomp da welet. Ya. Hopala Petra emaoc'h oc'h ober en hon ti, aotrou? Re wir, piv 'neus aotreet ac'hanoc'h mont 'barzh? Tad-kozh, mamm-gozh, met Sellit deus ar pezh am eus kavet, ur poltred bet kemeret e 1938. N'oc'h ket marv neuze ? Paouez d'ober ar sotonioù. Nann zo ganin. Petra 'vo debret hiziv ? Ur c'hig-ha-farz evel-just ! Ma zud zo fardañ unan dija. Petra eo ar reuz-mañ ? Pelec'h ho peus desket an ober mod-se ? Penaos 'ta, giz-se 'vez gant ar c'hig-ha-farz ? Tamm ebet, leuskit ac'hanomp d'en ober. Oh, Madère avat las pemp d'ar maout evit an ober. Nobody till somebody loves you. You're nobody till somebody cares. You may be king, you may possess the world and its gold, but gold won't bring you happiness when you Ha setu penaos eo bet treuzkaset rekipe ar c'hig-ha-farz er familh. Nobody till somebody loves you. You're nobody till somebody cares.